Cuminsa pronto y bo por inscribi cabo. Tur informacion aki nos tin pa bosa tambe. Nos ta online tambe di bia riba social media por aki pa hendenan tambe por follow nos. Feliz mainta. Bon dia. Ken ke introduci su mes prome? Danki pa e espacio. Mi nomber ta Matsi y mi ta e directora di Hospice Atardi na Noord Curacabai. Noord Curacabai. Y? Bon dia, bon dia. Ami ta Shari, ami ta coordinadora di Hospice Atardi. Hospice Atardi. Kiko ta Hospice Atardi? Pa hendenan ku no sa ki ta Hospice Atardi. Hospice Atardi ta manera un kas. E tabata un kas di Huis en Looi. I awo e ta un kas manera kas. Pero nos ta guida hende ku ta na final di nan bida. Dus nos ta duna guido paliativo na hendenan ku ta den su fase terminal. Dus nan ta sufri un malesa severo ku no tin kura mas i ora ei nan tin ku sali hospital pasobra hospital ta pa hende pa kura i ora ei un of otro motibo nan no por bai kas of nan ta na kas i e kuido no ta hopi adekua, e ta hopi pisa pa famia, famia ta na Hulanda of famia no por i ora ei nan por bin serka nos pa haya e kuido paliativo. Dus bo sa keda pariba di brug toch? Bo sa atendí unicamente pashent di pariba of di cualkier parti di Aruba por atendí? Cualkier parti di Aruba. Nos ta eigenlijk hospice ta habrí tin e e pensamento ainda cu hospice ta solamente pa hendenan cu tin cancer bijvoorbeeld. Pero nos ta habrí pa tur personanan cu tin un manera Matsi a bisa un malesa cu ta eventualmente yega na fin di bida. Anto eri nan por haya e cuido cu ta necesario. Everybody is welcome. No tin, of ya, e edad nos ta bisa ta diesocho aña bay ariba. Y gewoon e e requisito ta cu specialista ta indica, e ta e ta zona un tiki bruto, pero e specialista ta indica cu tin tres luna of menos di bida. Esey ke men cu terminal. Yes. E bos ta yama hospice atardi. Hende ta bai atardi so of hende ta keda henter dia esaki boso nan? Nan ta keda henter dia. Nos ta un kas manera kas, dus nan tin kada persona ku bin, nos ta yama nan huesped, nan ta nos guests. Nan tin nan kamber i nan ta keda 24/7 den nos kuido. So nos tin enfermeranan ku ta traha 24/7 i apart di esei nos ta traha huntu ku boluntarionan. E boluntarionan si ta den diferente warda. Nan tin wardanan di sinku ora, kuminsando di shete or i mainta te ku diesdos or di merdia, diesdos or te ku sinku or i sinku or te ku dies or. Lokual si nos ta bisa ta bo ta bin keda na hospice, pero esei no ke men ku si un hende ku tin un deseo ainda di bai kasino òf bai un rato ban di lamá òf bai I don't know what dan ook ku nan nan heart ta desire ainda, enton nan por hasi el ainda, nan mag sali. Esei no ta ku bo ta keda den hospice i ya, esei ta kuater murayanan i bo no mag sali mas. No, e énfasis riba ta riba e bida ku ainda t'ei, no? Yes. Dus, klaro nos sa ku e e fayesimentu lo bin mas pronto, pero ya, nos ta ègt pone énfasis riba e kalidat di bida tur dia. Dus nos ta pone énfasis riba komfort ku ménos dolor, ménos síntomas di e malesa, pero tambe ta comparti tiempo cu e famia, bo sa, dus esai tambe ta importante pa nos, no? Bo ta duna nan por ta ora hende tin un deseo di, manera bo a menciona ora e casino, otro bisa bingo, por ta hende ke bai lama of hende ke haci con una manera, esai ta na na ultimo, bo sa mi deseo ta pa bai un camino, bo sa haci esaki tambe cu hendenan ke bo pone? Si, si, si. Nos semper ta puntra, una bes nan drenta nos ta semper puntra nan, hey, lo tin algo ainda cu bo lo ke haci? Y tin biaha ta algo masha simpel. Ku nan ta bisa nos, No, mi kier un biaha mas ku mi por sinta den porch bijvoorbeeld i un banda ta bin toka òf no juist banda pero un hende ta bin toka anto e famia ta pasa un rato ku otro. Nos ta tin un biaha un famia a yam'ele un selebrashon di bida. Entonces e persona ku ta ta malo ya a a ta ta asina leu den su proseso ku el a aseptá tambe ke ta bayendo pero el a bisa mi ke selebrá mi bida ku mi famia ku ainda mi t'ei. Wow. E ta difícil pa bosonan ku kada bia bo sa kaba kada persona ku yega sa bosonan ta terminal? E no ta mira keda ta fácil pasobra bo ta bo ta kustumá ku nan òf ya e. Ya, bo sa nos nos ta nursenan dus nos ta professional. Mi tin hopi respet si pa nos voluntarionan. Pasobra nos tin voluntarionan ku tin nada di hasi ku nursing, nan no sa nada di guido i tog, bueno. Mientras Ja, no. tempo nan a nan a siña. Pero hendenan nobo, dus voluntarionan nobo, nan ta gewoon drenta un cas cu eigenlijk bo sa, bo no sa precies kico ta. Oké, e ki e e cas no ta nada eng. E ta un cas hopi caloroso, hopi nice. Bo sa, e ta e ta e ta e ta manera un cas, e no ta nada eng. E ta cas blou bayendo pariba, ne? Si. Mas mas pabou di, si, pabou di Wendy's, di areanan Si. bay bo. Napa a kabi habri net banda Net banda di di bos, Ja, no. ja. Si. Pero toch e e ja, e boluntario mi ta mi ta mi tin hopi respect pa nan. Si. Pasobra nan ta gewoon drenta un kamer ku bo sa e persona den e kamer bo no sa precies kiko bo por spera. Dus e ta echt kada biaha e ta otro no. Dus Dus e no ta hopi. dificil pero e ta como bo ta bisa e ta e ta habri bo dus ami prome cu mi a cuminsa traha na hospice mi semper a pensa ya una bes cu un persona ta den e ultimo fase bo no por haci hopi pasobra no tin hopi mas pa haci pero una bes cu bo ta bay na hospice y mas siña kico cuido paliativo ta encera tin asina hopi cos cu bo no ta pensa riba dje cosnan chikito cu ainda bo por significa pa e persona aki of e persona aki ainda por disfruta un tiki di e tempo cu e tin. Celebra cada dia, cada minuut, cada seconde di nan bida cu nan ta Kijk, ora biba bo ta ainda. na hospital, nan tambe ta nice, e guido ta bon, pero e ta gericht riba curativo, pa cura bo. E once bo tin e e prognose, e e diagnose bo sa, bo ta uitbehandeld na Holandes, bo no ta belong den hospital. E hospital ta no ta ingericht e nos si. Nos tin mas posibilidad famia por gather den e kamber, ke men tin biahas tin mi no sa cuando hende den un kamer, si. Bo sa e ta mas familiar, familiar cu na No tin hospital. horario di bishita, hendenan por keda drumi. Dus e ta echt un cas manera cas. Esei ta e énfasis riba esei. Sí. Bos tin un un run walk dia diesun di october. Konta nos tiki di esaki, kiko, na unda i tur kos. Nos a, of ya, nos a bin ku e inisiativa pa hasi un walk and run diesun di october pa e ta ka kore den e kuadra di luna di october ta eigenlijk e luna di palliative care awareness. Dus mi a bisa ok, net bon, nos ta bai hasi algo pa anos tambe kuminsa krea un tiki mas awareness, pasobra ya, nos ta bai hasi shete aña, pero tòg nos ta sinti ku ainda falta un tiki den e pueblo pa sa kiko hospice ta i pa yega na dje. Souiso morto ta un tabú, dus e no ta nada fásil. I di einan mi a pensa ok, mi sa ku kaminatanan ta algo hopi in. E ta algo hopi fácil ku un hende por hopi fácilmente bisa, ah, mi kier do mei pa e e support e cause, mi kier do mei pasobra mi lo a pèrdè un persona, mi kier do mei pasobra mi sa ku un hende lo kier a do mei pero e no por debí na su malesa, wat dan ook. E ta krea un espacio hopi mas mas manera, kon mi splika? Mi ta ta kier pa e ta un tiki mas fácil pa un hende kuminsá kana den e steps di manera ok, nos sa kiko kuido paliativo ta, we're gonna start opening the conversation about death, opening the conversation about probablemente ami tambe ta bai yega na na mester e kuido aki, anto hasi un tiki mas fácil. So esei ta nos meta. Dus un tiki mas eigenlijk di e kaminata mes, dus esei ta ta nos doel. Precaminata ta djesun di oktober, djasabra, esei ta dia specifiek di kuido paliativo. E ta bai ta sinku ora i mei te ongeveer shete ora i mei. Nos ta duna hende e espasio pa kana e pace, e ta sinku kilometer, dus nos ta duna hende e espasio pa kan'el òf riba un bon pace òf riba gewoon trankilo. E ruta ta bai ta den bario di di Mabon, Noord Curacabai. No ta bai ta nada riba caminda grandi nos a purba. E inscripcion ta diesinco florin. Esey ta pasobra bo ta haya un t-shirt tambe inclui. Inscripcion ta cera dia 30 di di december hoor. 30 di september y dia cuater di october bo por bin paga cerca nos na Hospice Atari y haya bo t-shirt di bia. Alright. Nos ta invita tur hende ora pa inscribi. E ta djesingo frin, dus e úniko lugá no por inskribí ta Yanam mes, toch? Korekto. Bo por inskribí via Facebook òf preferibelmente via WhatsApp na 564 3561. Esei ta e number di hospice ku bo por inskribí. Riba nos Facebook riba nos Facebook tambe eigenlijk tin un Google Form link. Esei ta hasi un tiki mas fásil si bo ta deseá di gewoon hasi el via e Google Form. Y si no logra, ora bo ta gewoon haci via nos number. Alright. Dus e mas facil mes, diasabra, 11 di october, cuminsando 5:30 ora. Yes. Ta cuminsa ora si bo mes na fundacion mes y hende por scribi na 564 3561, esey ta e number di contact. Dus bo forma parti tambe di 5 kilometer walk and run tambe riba dia 11 di october. October, yes. October. Kier agrega algo mas, Sergio? No, Nos a mi ta cover kier it nos a bom. cover it, si.